Haya. Mheshimiwa First Lady agocha in style. Haya, oye piga igoro agocha kwa njia ya kipekee sana. Wapi duru ya Mheshimiwa First Lady wewe? Ah, kabisa. Very nice. Orabase gokeiyereria omokungu. Ah. Takobakwania edageka eyemo. Ee. Abanto mbaminto mbare Aribari na Gusii engima mbuya more? Mbuya more naende? Nkorokwa Kwamboka Simba omorugi o Simbarati. Mwang'aniganire? Imore nomogoko? Mbuya mono Nyasae aba nainwe. Happy New Year. Happy New Year. As from today, any lady who is going to give birth and name after Simba Arati, I will give 10,000. Mbuya mono Nyasae abaseseni. Moyungi ateba, Abang'ina na abang'aini more, ng'anchere ntebe iga, Wansera Jumatatu, wansera Jumatatu. Chineti chiria abaofisa ba Petroleum Ministry ya Health nkoenana tore chineti isato isato kera omochie. Chineti echi gaki mochibeka mogondo, nonya nchiri chingotu mobeka mogondo ekiagera nchibwate eriogo riria rigodiri ne chiumbu. Igo ntaete mbasabe gokonyora eneti echiria chingotu.